Dyfod eleni yn y bala, fyddwch chi'n gyfarwydd iawn ar grŵp nesaf yma. Family Dog o lan gefni ydyn nhw. Rhian, llongyfyrchiadau mawr ar y llwyddiant chi dros yr haf. Lle ddeithon ni pwy yw pwy te? Bydaf, ar y keyboard sy'n fyna, Matt Tom. Tex ar lu gitar. Head yn y cyddiad y cefn, ar y drums. A Curl ar bass. Oedd y Steddfod yn dda i chi degis, oedd chi lot o waith o ganlyniad i ni? Do, dan wedi bod yn brysur. Gynnu ni gig, mae'n gig reg fawr i ddigwyr yn Tifoli, yn Mycli. A da ni wedi bod yn brysur efo sesiwn Ram Jam. Ac mae un gan wedi cael ei dewis i fynd ar CD, y disc cryno, a mynd dod allan mis Rhagfyr. A ni'n mynd i glywed y gan yna nawr, ynddi ni? Ydw enw'r gan te? Mor wir. Reit, off a chi de? Diolch. Gwad yn dwy mwyd, chi'n o, Family Dog, naill diol, da iawn. Llonga chriadau, mae gwobrau dros yr haf, iddyn nhw iddyn a bob lwc yn y dyfodol. Nawr te i bysgot